King lagyu ning Ibpa at ning Anak at ning Banal a Espiritu. Amen. Itamu pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi, king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayau na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabius kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu keng ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose. San Rafael Arcangel. San Roque. San Lorenzo Ruiz. San Pedro Calungsod. Santa Rita ning Cascia. San Agustin. Patulunan ming Santa Monica. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. intenciones. Pasalamat da di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joy and Rose Tolentino and family at Senior Choir. Wedding anniversary, Thanksgiving, Koy and Tek Nozawa. Special intention, Ditz and Lito David and family, Villamor and Rizalina Tolentino and family, Elizabeth Sun at Richard Pangilinan. Birthday, Thanksgiving da di Raul Christian Roque, Adrian Reyes, at Bernadette Maglaki. Speedy recovery da di Angelina Lising, Remigi Mateo, Angel Pajardo, Monica De Leon, at Anita Chente. Healing, Bel Trinidad, Mario Supan, Lina Bonus, Flor Mercado, at Jesus San Luis. Antimurin ding sablang kaladua king purgatorio, ding kaladua da di Domingo Senior, Lizer, Erlinda, Domingo Junior, Reynaldo, Faustina, Reynaldo the first and second, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Nida, Seferino, Antonio, Lolita, Jose, Wilfredo, Angelita, Lourdes, Elmer, Librado, at Jesus. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Sisian tala ngeni ring kekatamung kasalanan, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli na nita, ipanyawad ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupayang tutu, miglalang at patnube mi. Asuyuan da ka sana king mabilug ming pusu at kamtan ing kekang kapatawaran karing bie mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kareting makatuking kapanabilinan, e ra kayu apurian, uling ing kekayung pamitipun king iglesia, dakal ing pasari nang marawak kesa king kayapan. Mumuna, mibalita kanaku king ating milaban-laban a grupu king kekayung kapulungan, at isipan ku king iti ating katutuan. King pamalak ku, ing pamisagsagan kailangan, ban ding atyu king katutuan makilala la. Neng mitipun-tipun kayu, aliwa ing apunan ning Ginu ing kakanan yu. Uling ing metung at metung kakanan ne ing sariling daralan na. Inya reng mapilan daranup la, at ding mapilan lalasing la. Ala kayu waring sariling bale a malyari yung pipanganan at pinuman? Buri e galang libakan ing iglesia na ning Dios, at ipili yu la king kamarinayan ding pakakalulu? Nanung panayan yung sabian ku kekayu? Purian da kayu? Agyang ditak e ra kayu purian. Uling ing turu a binye ku kekayu tinggap ku naman king Ginu. King ing Ginung Jesus, kanitang benging mipagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya king Dios, pemirasu ne ing tinape, at ngana, "Iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku." Anti mu rin kaybat dang mengan, kinua ne ing kopo at ngana, "Iting kopo ya ing bayung kasunduan ning Dios, a patibayan na ning kanakung daya. Balang minum kayu kaniti, daptan yu bilang kapigaganakan kanaku. Uling balang mangan kayu kaniting tinape at minum kaniting kopo, babalita yu ing kamatayan na ning Ginu angga king datang ya. Inya kanakung kapatad, neng mititipun kayu ban mangan king apunan ning Ginu, mipapanaya kayu sana." Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ipamalita yu ing kamatayan ning Ginu angga king datang yang pasibayu. E ain sakripisyu o daun ing kekang pagnasan, e animal a sisilaban king altar ing kekang aduan, o ain kapamayaran, nune malugbug a keka biasang makiramdam. Inya keka ngakung mengamanu, o ini atyu ku arapan mu. Dikil kaku makasulat king libru mu, matula kung tuparan, o Dios ku, ing kekang kaburian. King kakung pusu, batas mu ilang makasimpan. King maragul a katipunan ning balen mu, ing mayap a balita ning pamagligtas mu pisyag ku. Ginu, balu mu king e ku tuknang magsalita karing kekang depatan. Deta namang lalapit keka, pagkaluban mu sanang tulang alang kapara. Mananu na sanang ding pasalamat keka, uli ning depat mung pamagligtas karela, sabian da, ing Dios tune marangal ya. Purian me ing Ginu, o Jerusalem, paralan ne ing keyang amanu keti king yatu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang ayari na na lang sinabing Jesus ding sablang bage, minta ya Capernaum. Karin ating metung a kapitan da ring sundalung Romano a tutung malugud king keyang ipus. Masakit ya iting ipus at atyu king bingit ning kamatayan. Kabud, abalita na niting kapitan king Jesus atyu karin. Tiburan na la ring mapilan a makatuang Judio, ban pakisabi re kang Jesus king puntalan ne at pakayapan ing ipus na. Panakit da kang Jesus ngarang mekisabing mayap keya. Mangaintulid ya king saup mu ing kapitan. Kaluguran na la ring kekatamung kabalen, at penalakad na katamu pang metung a sinagoga. Uli na niti, tikyan na lang Jesus. Inyang malapit na la king bale, pepasagana ne niting kapitan i Jesus karing kakaluguran na, ban sabian da keya ing anti kaniti, "Ginu, e na kayu paibala pa. E ku karapat-dapat puntalan yu ku king bale ku pu. E ku karapat-dapat makiarap kekayu. Magsalita kayu mu at kumayap ya ing ipus ku. Uling metung kung manibala a sakup da naman ding mangatas a opisyal at atin kung sundalus a sasakupan. Nung yutus ku king metung, lumakad ka, mamintu ya. Nung king aliwa naman sabian ku, mekeni, lumapit ya. At nung sabian ku king kanakung ipus, daptan mu ini, daptan na." Mipamulala ya i Jesus inyang dimdam na iti. Belikdan na la ding dakal a taung tutuki keya, ngana karela, "E ku pa menakit kasalpantayanan a kalupa na niting agyang king Israel." Inyang mibalik na la ring tubud king bale na ning kapitan, disnan deng mayap ne ing ipus. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Nanu pu ing kaakit-akit king Apung Ginu, potang itamu mangadi tamu? Aduang bage. Mumuna pung dili, yapin pu ing matibe kasalpantayanan. When we pray with a deep faith, it attracts God. Pangadua, yapin pu ing kababan, humility. How do you approach God in prayer? Mayabang ka, matas ka, o mababa ka lub? Uling balu mu ika ing ating kailangan. Aduang bage, kasalpantayanan at kababan. Iti pu ikit taya king milyari king ebanghelyo. Atin pu kanung senturyon, atin pung kapitan, ibig sabihin atin yang dinalan sasakupan, sundalu, tatalan. Ini pu matas ya pu posisyon king gobyernu da. Atin ya pu kanung ipus a pakamalan. Dapot iting ipus na masakit ya at malapit ne pung mate. Anya inyang abalita na na i Jesus atyu king malapit, mitubud ya pung alagad. Pekisabi reng mayap iting masakit a ipus na ning kapitan. Bayu ya pu miras i Jesus king bale ning kapitan, dimdam taya pu nung makananung mebanggit ining lagi tamu ring babanggitan king banal a misa. Ini pu potang malapit tanang mangumunyon, potang malapit tanang tanggapan ing katawan nang Kristo, lagi taya pung sasabian ini, ini pu bat ya kening senturyon, bat ya kening kapitan, ngana, "Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas mu ya ing amanu mu. Kumayap ne ing ipus ku, itang ketang kapitan, dapot king kekatamung sasabian king banal a misa, at kumayap na ku. Pota pung sasabian taya ini king banal a misa, check taya pu ing sarili tamu. Nung atin tamu pu karening aduang bage, kapanaligan, kasalpantayanan, at kababan. Mie nga pamulala ya pu ing Ginu tang Jesucristo nang abalita nang ing kapitan, ing makisabing mayap, a ating kapanaligan at ating kapakumbaban. Matas ya ranggu king gobyernu, dapot migpakumbaba ya. Ing mumunang pamamasa pu, yapin pu ing ausan tamung mumunang misulat king Biblia, a tungkul king Eukaristia. It is the first account about the Eucharist. Sinulat ne pung San Pablo. It talks about the chalice, the living bread, na potang mititipun tamu, pagmasusyan taya ing kamatayan ning Ginu tamung Jesucristo. At ing kamatayan ning Ginu tamung Jesucristo, ya pu ing perpektung simbulu na ning kababan. The humility of God. Na bista mat Dios ya, linubas na ing sarili na. Beba ne ing sarili na. Megi yang kalupa tamung tau, pwera mu king kasalanan. Akayabe taya, binye ne ing sarili na. Iti pu ing metung a amun kekatamu ngan, na itamu mikadenan tamung kababan lub. Pota pung mangadi tamu, pagmaragulan taya ing Apung Ginu. Apung Ginu, Lord, nanu la pu deni? Lord, ot binye mu kanaku ini? O Ginu, pakiramdaman mu ku, uling mayap kung tau. Karakal ku pu dinonate pisamban, karakal ku pu penyopan, karakal ku pu penyaptan mayap. Potang mangadi tamu, atin tamu bang kasalpantayanan at kababan na sabian king Ginu, "Ginu, patawaran mu ku, metung kung taung makasalanan"? It is a challenge for all of us, not only in prayer, to have humility. Kayari ning panalangin, ing kababan isundu ya. Potang kaharap mu reng tau, ing kababan manatili. E ta magmadagul, uling ing tutu na niyan, malati tamu mung pirasu keti yatu. Amen. Ginung Jesus, atyu ka busal mi anting metung a tune presensya, uling ika ing sinubling mebie Ginu, at agyamang e ra ka akakit parati, parati kang atyu kekami. Ngaming manalangin keka, Ginu, gisingan mu ing kasalpantayanan mi king tune mung pangaatyu. Ulitan tayu pu. Ginu, gisingan mu ing kasalpantayanan mi king tune mung pangaatyu. Para karing sablang pari mabilug a yatu, pagsayan da sanang masalese ing aldo-aldo rang misa, kapamilatan ning panalangin at pamibule, uling ing misa yang pekabanal dang dapat ning karelang bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gisingan mu ing kasalpantayanan mi king tune mung pangaatyu. Para karing magkomunyon aldo-aldo, e ra sana susundung gagawan iti, pauli ning akaugalian da namu, nune akit da sa king misa at komunyon ing pagmulan ning karelang makakristianong dapat apostoliko, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gisingan mu ing kasalpantayanan mi king tune mung pangaatyu. Para karing tatanggap king katawan nang Kristo, king e karapat-dapat a paralan, sumisi la sana, iwaksi ing karelang espiritual a temaran, at kapamilatan na niti, makasaup king pangatatag ning mistiku nang Katawan Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gisingan mu ing kasalpantayanan mi king tune mung pangatyu. Para kekata ngan, parati da sanang ulitan kambe ning malalam a kasalpantayanan at tiwala ring amanu bayu komunyon, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gisingan mu ing kasalpantayanan mi king tune mung pangatyu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, tinubud me ing kekang Anak busal mi. Dinan mu ke sanang kamalayan king tune nang pangayatsu karing kapatad mi, at lalung-lalu na king Santisimo Sakramento king altar. Ya ing mabibie at magari kambe mu mangga man king alang angga. Amen. Tanggapan mu at panuanan yang tangga inuri kekang Anak, a ina kapasalamatan ing pakamalan mung nuan a balayan. Tinape at alak ning lugud, pipagalan mi't pipawasa, pagdamutan mu, O Ginu, laun mi't lamak keka. Tanggapan mu at panuanan yang tangga inuri kekang Anak, a ina kapasalamatan ing pakamalan mung nuan a balayan. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, pakiramdaman mu sana ring panalangin ning kekang balayan, at tanggapan ding kekaming ain. Mananu na sanang ing pamanyamba ning balang metung atyu keti, pagdala na lang kaligtasan ding sabla. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas na king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. E mu kailangan ing kapurian a ipayabut mi keka, uling iti e makaragdag king kalam mu. Ing yampang ming kapasalamatan, kalam ya namang ibat keka. King babie ming kapurian keka, ikami mu naman ing makinabang at ikami mu rin ing susulung king kekang grasya, kapamilatan ning pakamalan mung Anak. Uli na nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe ing alang tuknang babie kapurian keka at ngaming angkakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yaku. lagyu ning Ginu, nuan ya. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka. At binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya. Mete ya i Kristo. I Kristo mebie ya. Mebie ya i Kristo. I Kristo magbalik ya. Magbalik king wakas ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la ring anak mung di Maria Lerma at Asir, a inaus mung meko nang keti king yatu. Anti ning king binyag mete la, kambe nang Kristo, mirakayanan la naman sana king keyang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang mengayangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tang mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa. karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu. Keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya angga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mo sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, manatili sang parati kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngening mikakan metung ta king bawat metung king kapayapan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, Nyo ing milako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. O Ibpa, manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pagkaluban mu keng bayung kapanayan kaniting Eukaristia. Mananu na sanang ing malugud mung upaya, isundu na ing magligtas nang dapat karing pusu mi, at iyatad na kami king tula ning keyang pangaku. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Yari na ing misa, ume na ko king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu. dakal a salamat karing amanung mabiye, magyasak ke sang beti dake karing balang taung mabibie. Magyasak ke sang beti dake karing balang taung mabibie. Iti pung mag-birthday.